Norok gobang mamno sorogo himtui thangtui phaitui kaisa board khasijak nukkhana je aro swijak tongo sabdani hati or durgatna gati hinui jodi amhai swijak signboard o phano swijak nukmani yagulo phano ayangtui thangka hangkele durgatna gotinai no gotinai sorogo himpru eba ke ba gari chalagui thangpuru narwngni rojor yang ayang wngui aborok no nasikjak ya wngui thangka hangkaile ayang phaiching thangka hangke durgatna jeseki panse goti sinai hia ba ajkal omo haino chini life tei lifestyle rogobo nukjagui tongo borokni life rogo norokni kaisa kaisa yapri sedani o belai kheno carefully kai yapri senani nango hingke tini o case no tui no ang sanani thang tongo obo wngkha bewani city ni kaisa gotna a jagao kaisa poribar tongo tei a poribar ni bisingo koroksa mukhya ebeke ba family joni slai okora bini bihik thui paikha tei o burani khoroktam bwsla tongo khoroktam bisingo khoroksani bomo wngkha Pravin Yadav tei o Pravin Yadav bini case no tui no o video discuss khlailainai tei khoroksa bwslani bomo wngkha Sandip Yadav Pravin tei Sandip o khorokni bwsla no kaisa nogo no tongo borokni dui tala nog tolao hingke Sandip tongo sakao hingke Pravin ni family tongo tei borokni tei kaisa bwfai bo tongo abo hingke alada jagao tongo Pravin Yadav ni hingka hingke 2017 o bini kailebari wnggo Rabina bomongui khoroksa bwrui bai kaijago tei boroni kaijakmani hingka hingke arrange marriage jotono nogo thikthak no tongmani tei Pravin ni je bai Sandip obo hingke kaisa jagao job khlai tongo tei Sandip ni bihik hingke nogo no tongo housewife tei je bini bufa hingke halwai ni samung khlaio aboni bagui bo fatar mangno tongo Pravin Yadav hingke khoroksa bo pesane tui driver waisa hingke bo truck chalogo tei waisa hingke bo auto rok bo chalogui borokni family no chalogui tongo tei jefuru o durgotna gotio afuru a jorao bo truck no driver ke chalogui tongo hingke poribar no tui tongnarok no jotono sawai khanarika tabuk hingke mainly focus khlaina nangnai Pravin Yadav hingke norok no tang puila sawai khanarika je Pravin Yadav khoroksa driver hinui tei 2017 ni salo Rabina bomongui khoroksa bwrui bai bini arrange marriage ke ma kaijakha bo bai Rabina khoroksa sanskari tei kaham hamjak wngui bini nogo kaphaika tei jotono thikthak khlaiui samung rok bo khaio tei borokni family o khoroksa sajla achaikha borokni tei Pravin tei Rabina ni 7 bosorni cherai bo tongo mokok wngkha 2020 tei 21 a jorao lockdown ni time Rabina bo a jorao haino tongmang mobile o naikha tei mobile o reels rok nainani belai kheno hamjago tei reels khlainani bo hamjago omo haike bo kisa bisa reels rok bo khlaio daily no update rok reo hingke Rabina ni chehra naithani o bo onek no naithok tei 2023 ni salo hingke Instagram o bo reels khlainani bagui account rok bo swnamkha tei a jagao reels rinani rok bo shuru khlaika tei reels rimani yagulo Rabina ni videos rok bo belai kheno viral tei trending choliui tongo tei views rok bo kwbang no mano tei bini followers rok bo turuk bariui tongo tei aboni bagui no Rabina tei Pravin ni kini kwcharo ferang kongnani eba keba walaimung achainani jengkha o reels rok ni bagui no Rabina je puro reels rok khlaio bini para gana gini tongnai tei Pravin ni je dol rok bini reels no naimani yagulo Pravin no kok sawui tana rok reo hamya kok sawui rogo hingke Pravin to Rabina no reels ramano tei kono phano hinya khlaitun no hinui tongo tei obo simi no sao bini bihik no je reels ramka hingke nang kaham ke ri rok chumui swnamdi sagrok phunugui reels ta swnamdi hinui saka tei reels swnamka hingke ri kaham chumui swnamdi tei comments rok no bo off khai tondi jate kubuni borok hamya borok rok
comment khlaimani teke ama hairok simi sawo bini bihik no Rabina bo bini Bwsai Pravin Yadav ni okogrong no mani oina harote ama haike no bo ri kaham chumoi no reels rok khlaio te comments rok bo off khlai ro bini kok khnaoi no ama haike no borok ni paragana ni no khoroksa youtuber bo khoroksa short reels eba keba short movie ama hairok ke comedy rok ke snamo youtuber ro khoroksa bini reels naimani yagulo bini YouTube channel o nokjak phainam bagui Rabina no approach khlaio Instagram tei nang boribo naithok tei nang acting rok borungo aboni bagui nang chini channel o phai samung khlai paidi hinai request khlaika aborok Rabina no chini channel o samung khlaika hangkai no chang payment rok bo runai rok hini sakha tei omo khnamani yagulo Rabina no bo bini okok no mani oinawo khlainai hinai abini logi Rabina ni je Bwsai Pravin bo okok no tui mani oi thango kaisa shoot ni hoite Rabina pochisho mano tei aro no hoite boni kaham income bo ongui no tongo problem hingke omo se je o shoot ni bagui bo 2-3 din nogo ma tongya fatar ma tongo tei obono tui no bini Bwsai kisa joli jangmani hai ingo Fia Rabina hingke omorok no tui belai kheno cover ungsugui thangka je bo sak wanchuko bo khoroksa star tei salsa bote bo kotorma star ongui phunungnai tei famous ongui phunungnai jate boi jotono bono sinenai tui khlaioi omo hai hini wansugui bo daily no fatar ongkhorui samung khlaika 2-3 din nogo kaiyaoi Bwsai mana khlaimani yagulo phano event bo 3-4 din yakeba sapta 2 sapta nokni fataro thangui samung khlai tongo tei teruk omo haike no borok khorok ni nikoni kesaro walaimung achainani chengo omo haike no din laio sal laio ngake teisa sokpaio 26 March 2025 ni din Daily na haino fungo borokni family ni borok jotono bwsabaio tei Pravin ni je bufa bwsaoi naitugo je bini bwslano amoni yagulo nukjagya bonogo hingke Rabina no sungka Pravin boro thang hinui Rabina bo sawo phung aisuk 3ta hoite 4ta digio no Pravin boro ongkhorui thangka hini saka bini bwkrano tamni hingke oboto normal kokse Pravin khoroksa driver aboni bagui bo salsa sulcho hingke omo haike no dakti no bwsaoi 3ta 4ta digio no ongkhorui thango hingke omo to normal kokse abagui bufabo omorok no amsuk khel khlai liya driver eba keba gari chalungna no thangkana hinui wansukha tei Rabina bo shoot ni bagui fatar ongkhorna nai tongo tei bini bwkra no sawi kalango ani shoot tongo 3 থেকে 4 din hoite ang fataro tongnai hinui sawo tei shoot paibai mani yagulo nogo phainai hinui tei omorok sabai mani yagulo bobo thangui paio bini shoot khlainai hinui tei din phaio 28 March 2025 ni sal Rabina shoot rok khlaibai akobai nogo phaio tei nogo phai nuk phaio borokni family ni joto borok no belai kheno mokjak tamoni hingke je Pravin 3ta 4ta o ongkhorui thangmani ajorao Rabina shoot o thangnani sekang april simin no Pravin ni kuno atapata kwrui tei mobile number bo joto switch off ongjak obono tui nokni borok rok pono jaglai porbo thangka tamong kahinui joto moklaijak Rabina bo oko porbo khnaoi kisa mogo mokmani ulo sawo teisa bini bwkra songno je koikdin chong nasingui nainai phana phaiya maybe bini mobile battery eba keba charge karini bagui switch off ongkhana hinui sawo bini kamni bijini bagui bo nogo phaiya phano ongui mangkhana bini samung rok paipai bo nogo phaiya no hinui sakha tei okok no khnamani yagulo nokni borok bini hamjingni kok no khnaoi bwkhano methobui naharo omo haike no borokni lama thangmani lama ganao kaisa nala tongo tei a nala ni gana tei no khoroksa borok himui tongmani ajorao tei nala ganandui himnai a borok nukha a nala kinaro no koik jon kurta eba keba sui nala ni phaising nasigui sungui tongo fan khlaiui tei nala ni hoite belai kheno hamya sitra bahai smell rok bo manui tongo a borok sui rok tamasu sungka hinui naimani yagulo nukha
Arjago ya kisisa nukjakjak borokni. Amsuk nungma maini bo gana gini ni asparos ni borok rok no jotono no saklai rikha tei police no bo logi no inform khlai rikha. Police bo logi no arjago sok paikha. Police arjago faimani yagulo yakno noroi naikha tei arjago koroksa borok ni mangkwthwi mankha. O mangkwthwi nala eba kheba twiyo kalaimani yagulo twiyo tongmani bagui sokmani bahai wngui bahai bo phai tongkha belai kheno. Tei forensic team no bo logi no nukhunui ni harjakha tei investigation tei judge partal khlaimani yagulo bini yago kaisa tattoo swijak nukha tei o tattoo wngkha bini bumungui. Abono kare bini thani kuno identity proof tei ID card rok bo kwrwi wngma bai bini nokni borok rok no naitungnani belai kheno photo. Aboni bagui police asporos ni je police station tongmani arjagao khobor rohka tei gana gini ni elaka rogo pustash khlaio. Phiaba o mangkwthwi ni family ni borok rok no tabuk phono naitugui manya. Police rok o mangkwthwi no postmortem khlainani bagui rohorwio. Bini photo rok naharwi tei bini ri ni photo rok naharwi 10 din ni fungo kheno newspaper o joto jagao no sapogui rwio. 10 din phaio 29 March 2025 newspaper o bo article print wngui paikha. O newspaper Pravin tei Ravina ni nogo bo soguio. Pravin ni bufa a newspaper no porio newspaper no naiwi poribaimani yagulo bo sure no wngui thangkha je Pravin ni ri tei bwkhang no nongmani yagulo bwkhang tukisa sokma hai wngui tongkha phiaba ri nukmani yagulo bo sure no wngui thangkha obo bini bwsla hinui. Tamoni hinkhe nijini bwsla tamo rikchum tamo kan obo joto no saimanwi tongo. Aboni yagulo borok logi no police station no thanglaikha thangmani yagulo dead body no phunukka mangkwthwi no tei mangkwthwi no Pravin tei Pravin ni bufa tei Pravin ni je bufayung tongmani obo naikha naimani yagulo bini yago je tattoo swijak obono nugui ni sani nugui borok sure no wngui thangkha obo borok ni Pravin no hinui. Tei nungmani yagulo borok arjago belai kheno kaplaikha kha khamjaklaiui. Tei afro no saimano je Pravin Yadav o dunia no yakari kwlang thangkha hinui tabuk hinkhe tei o borok no uansukgui belai kheno kaplaikha borok arjagao no. Postmortem report bo sok paio tei postmortem report o bo kaham khe saimanya je tamo wngui thwi tamno hinkhe 2-3 jora o twio klaijak wngma bai body bo decompose wngmani naimani bagui kuno phano saimanya wngui tongkha postmortem report o bo. Aboni yagulo Pravin ni gana gini ni borok tei bini nog ni borok no swngmani yagulo saimankha je Pravin waisu kisimisa drink khlaio hinui tei drink khlaibai. Nogo bo kaham khe no tonguio bo drink khlaithani bo kisimisa addict hinui khnaka tei bui bo belai kheno kaham drink khlaifano walai suklai kwrwi hinkhe police rok kaisa theory swnamkha a jorao maybe bo drink khlaibai belai kheno fegui thangkana tei ayang lama tei laifru rogo o nalao klaiui bo belai kheno fegui thangma bwsai manliana tei twio habui tongmani bagui bini langma chokana hinui kaisa theory swnamkha police rok. Family ni borok rok bo theory no maniwi tangharo je police rok swnammani. Aboni yagulo je mangtwi tongmani obono bo sogui paio antim sanskar khaiui. Je joto je kok tongmani o case rok joto mathakjagui thango. Yang phaijing hinkhe Ravina belai kheno dukho tamni hinkhe bini khoroksa bwsla 7 bosorni bini bokhorokni saka bufani saya tongmani obo bo norjakti wngui thangma bai belai kheno dukho phiaba Pravin ni bini bai bini bufaio bo thwimani je natural death hinui bumung rimani obo no twiwi kisa sok wngjago. Aboni bagui no Sandeep Yadav je bini bwta thwimani no twiwi saksak no investigation khlainani bagui chengkha tamni hinkhe bo kisa sok wngjago kunui no phano omhaikhe thwiyana hinui. Tamni hinkhe Pravin Yadav ni bufayung je tongmani bini Bwsai eba kheba bini Bwsai Pravin Yadav ni bihik no bo kisa sok khlaio. Aboni bagui no Pravin Yadav ni bufayung Sandeep Yadav bini khoroksa cousin brother no twlangui gana gini je CCTV camera tongmani oboni footages rok no karibaikha.
jebo kemafuruni simi manfuruni jora bini basai je samani 25 tarik ni horiya keba 26 tarik ni je fung aisuk digeo bini bota 3 ta no hoite 4 ta digeo ongkhori thango hinai te o kok samatoi no o time no naikha CCTV footages rogo Fia bawana changnai kok hingke omese a date te a time Pravin Yadav nog de hoite ongkhori thangmani kaisa jaga phano nukya CCTV footages o 25 tarik ni horo nogo phaima to nukha fia ba thangmani aisuk digiyole nukya te a 25 tarik ni hor ni kaisa footage notice khaika je kaisa motorcycle bai thangoi tongmani borok te a motorcycle o ukologo khoroksa bari asupjak tei kani kasaro khoroksa sela te o selano joborjosti khlaiui asuk rijak kasaro te a kani kasaro tongnai borok ni yakung bo lolai ungjak nukha te o borok no nungmani yagulo bo tamo hai ma tongjak kha sok ongoi te o CCTV footages rok no collect khlaiui logi lang police ni thani o roikha te thangai o footages rok no rui sawo je bini je puta thaiman omkuno natural death ya bono basi putharo hinai CCTV footages rok no kaham ke naimani abeke ba khel khlaimai mani yagulo police rok bo kisa doubt ongjakha okong no tui te police o case no tui alada phaising te teisa try khlainayo jotno slai sekang police rok kinga ge investigation khlainani bagai CCTV footages no check khlaio te a CCTV footages o 25 tarik ni horo ke Pravin Yadav nogo phaimani nuksago te nog ni hoite phataro thangmani nuksakya te je motorcycle ni kok no tui Sandeep Yadav sawai khanarika te footages rok phunukka a motorcycle chalongnai a CCTV footages o capture ongkha je a borok poila to a area no gurukha a elaka o gurimari yagulo sroksa ni foro hingke no nukha khoroksa borok no kani kisaro karijak joborjosti amo bo yakunglo lelolai maybe bo lengjak kahai kidnap khlaima hai ongoi tongkha te uklogo ongkha khoroksa bwrui kajak te o je bwrui tongmani CCTV footages o naithani o bo Ravina kahai no ongoi tongkha phiaba chehra kaham ke sijakya bini sak rok no nai Ravina hai no ongoi tongkha tobo te oboro naimani yagulo Ravina ni sago police rok sok khlainani chengkha tabu hingke seriously babe o case no tui sanbin abakeba investigation khlainani ongkhor laika police rok je CCTV footages o nukmani horni prai 12:30 digio ukologo khoroksa bwrui kani kisaro hingke adamora ungjak khoroksa borok no tui thangoi tongmani amoni yagulo ekta paspano digio o bike kawoi teisa alamatoi no lai phaio te ukologo hingke khoroksa bwrui kaja te kani kichani je borok tongmani a jorao hingke abo gurikha a bwrui to Ravina kahai no ongoi tongkha CCTV footages o phiaba kaham ke proof khlainani bagi police rok evidence rok naitongnani bagi chesta khlailaikha aboni bagi police rok Ravina ni call details te mobile location rok bo trace khlaijakha bini call details o khoroksa borok bai kok samani nukjakha abo bai belai kheno kok saw bo habung sapung te o borok ni bomong ongkha Suresh te Ravina o Suresh bai gonta ramoi o bai mang kok sawai tongo poribar no sumani yagulo saimankha o Suresh ongkha jepono music video te film offer khaimani o borok no hinai je bo bai samung khlainai YouTube o te gana gini ni borok sawai khanarika je o borok ni bagui no Ravina te Pravin ni kani kisaro darar eba kheba phirangogo eba kheba borok khorok nei o borok ni bagui no walaini nago besirba hene parani borok rok sawai khanarika Pravin kusuno sawo je Ravina no o borok bai samungta khlaidi hinai phiaba Ravina o kok no tui khanauya wngmani yagulo borok khorok ni kisaro walainani asayo police tabo hingke 25 tei 26 tarik ni Ravina te o Suresh ni mobile location trace khlaio last time location boro hinai te apromangkha 25 tarik ni horo te fungo Ravina te Suresh ni mobile location ekta jagao no hinai saimankha paribar samatei hingke Ravina nogono tongnani nango phiaba adi ni horo borok ni location
borok khorok nini no je jagao mangkwthwi no nala kinaro o jagao no boni location bo mankha tei obo bai confirm wngwi thango je CCTV footage so je nukmani motorcycle o uklogo bwrwi kini kwcharo khoroksa borok ajamora khe kachak oborok ke boya oborok wngkha borok no tei kini kwchani je borok tongmani obo wngkha o bwrwini bwsai tei oborok saimanmani yagulo logi no police rok Rabina tei Suresh no arrest khlaina jago tei arrest khlaibai borok no puchtach khlaio puchtach khlaimani logi no borok bo khuk kengwi rwo je Rabina tongmani Suresh bai extramarital affair choliwi tongo tei obono twiwi bini bwsai saimanmani yagulo belai kheno bo bai walaimung asayo tei bo je samung khlai tongmani obono twiwi bo bwsai kichaphano chajakya tei mana khlaijakma bai omahai tei Suresh bai ta tongdi samungta khlaisadi hinui sama bai Rabina bo ajorao omahai rokno chajakliya tei bo Suresh no hamjagwi tongma bai bini bwsai no borokni kini kwcharo busu kahaima tongjakha tei uansukha je o busu no jesakhifano nornani nango hinui omahai khe no uansukmung Rabina buphuru bini bwsai no thikana khlaima chano hinui din sokpaikha 25 March 2025 ni sal Pravin je tongmani driving ni samung khlaimani bagwi bo fataro tongo tei bini bwkrang hinkhe halwai ni samung khlaimani bagwi bo fataro no besirbag tei je bini bwkrang tongmani obo bo Panchkula o job khlai tongo fataro aboni bagwi borok joto fataro samung khlai tongmani bagwi Rabina hinkhe sakni floor o tongo tolao hinkhe Sandip ni bihik borok khoroknwi no sakano hoite fataro thangmani lama hinkhe to fatar twi no nok bisingtwi ongkhornani nangya aboni bagwi fataro thangna phainani belai kheno easy borok nukyawi no habai thangwi mano abagwi 25 tarik ni horo nogo kebo kwrwi wngma bai Rabina Suresh no nuhunka saijung hinui tei ajorao Rabina tei Suresh nogo kaisa romo borok tei ajorao Pravin bo nogo asomsa phai sokpai rwphaio tei asomsa Pravin nogo phai romo habwi rwphaimani yagulo Suresh tei Rabina no khorognui kaisa jagao beto roklaijak nukmani bagwi Suresh no butok khlainani chengkha tei borok khorognani kwcharo belai kheno walaimung kotor achainani chengkha aboni yagulo borok walai bulai tongmani jorao Rabina uplokti phaiwi bini bokhrogo manikrak bai boi rwpaikha tei buma jorao no Pravin a jorao no bokhrogo phan khlaiwi nangmani bagwi langma chonani nangkha।